Dziady. Jest to nazwisko uroczystości obchodzonej dotąd między pospólstwem w wielu powiatach Litwy, Prus i Kurlandii na pamiątkę dziadów, czyli w ogólności zmarłych przodków. Uroczystość ta początkiem swoim zasięga czasów pogańskich i zwała się niegdyś ucztą kozła, na której przewodniczył koźlarz, huslar, guślarz, razem kapłan i poeta gęślarz. W teraźniejszych czasach, ponieważ światłe duchowieństwo i właściciele usiłowali wykorzenić zwyczaj połączony z zabobonnymi praktykami i zbytkiem częstokroć nagannym, pospólstwo więc święci dziady tajemnie w kaplicach lub pustych domach niedaleko cmentarza. Zastawia się tam pospolicie ucztą z rozmaitego jadła, trunków, owoców i wywołują się dusze nieboszczyków. Godna uwagi, iż zwyczaj częstowania zmarłych zdaje się być wspólnym wszystkim ludom pogańskim. W dawnej Grecji, za czasów homerycznych, w Skandynawii, na wschodzie i dotąd po wyspach Nowego Świata. Dziady nasze mają to szczególnie, iż obrzędy pogańskie pomieszane są z wyobrażeniami religii chrześcijańskiej. Zwłaszcza, iż Dzień Zaduszny przypada około czasu tej uroczystości. Pospólstwo rozumie, iż potrawami, napojem i śpiewami przynosi ulgę duszom czyśćcowym. Cel tak pobożny, święta, miejsca samotne, czas nocny, obrzędy fantastyczne przemawiały niegdyś silnie do mojej imaginacji. Słuchałem bajek, powieści i pieśni o nieboszczykach powracających z prośbami lub przestrogami, a we wszystkim zmyśleniach poczwarnych można było dostrzec pewne dążenie moralne i pewne nauki, gminnym sposobem zmysłowe przedstawiane. Poema niniejsze przedstawi obrazy w podobnym duchu, śpiewy zaś obrzędowe, gusła i inkantacje są po większej części wiernie, a niekiedy dosłownie z gminnej poezji wzięte. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Zamknijcie drzwi od kaplicy i stańcie dookoła truny. Żadnej lampy, żadnej świecy. W oknach zawieście całuny. Niech księżyca jasność blada szczelinami tu nie wpada. Tylko żwawo, tylko śmiało. Jak kazałeś, tak się stało. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Czyśćcowe duszeczki w jakiejkolwiek świata stronie, czyli która w smole płonie, czyli marznie na dnie rzeczki, czyli dla dotkliwszej kary surowym szczepiona drewnie, gdy ją w piecu gryzą żary i piszczy, i płacze rzewnie. Każda spieszcie do gromady, grobana niech się tu zbierze. Oto obchodzimy dziady. Zstępujcie w święty przybytek. Jest jałmużna, są pacierze i jedzenie, i napitek. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Podajcie mi garść kądzieli. Zapalam ją, wyspo śpiewem. Skoro płomyk w górę strzeli, pędźcie go z lekkim oddechem. O tak, dalej, dalej, niech się na powietrzu spali. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Naprzód wy, z lekkimi duchy, coście śród tego padołu, ciemnoty i zawieruchy, nędzy, płaczu i mozołu, zabłysnęli i spłonęli, jako ta garstka kądzieli. Kto z was wiecznym błądzi szlakiem, w niebieskie nie wzleciał bramy, tego lekkim, jasnym znakiem przyzywamy, zaklinamy. Mówcie, komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie. Patrzcie, ach patrzcie do góry, cóż tam pod sklepieniem świeci. Oto złocistymi pióry trzepioce się dwoje dzieci, jak listek z listkiem w powiewie, kręcą się pod cerkwi wierzchołkiem, jak gołąbek z gołąbkiem na drzewie, tak aniołek igra z aniołkiem. Jak listek z listkiem w powiewie, kręcą się pod cerkwi wierzchołkiem, jak gołąbek z gołąbkiem na drzewie, tak aniołek igra z aniołkiem.
Do mamy leci, do mamy. Cóż to, mamo? Nie znasz Józia? Ja to Józio, ja ten samy. A to siostra moja, Ruzia. My teraz w raju latamy. Tam nam lepiej niż u mamy. Patrz, jakie główki w promieniu. Ubiór z jutrzenki światełka. A na oboim ramieniu, jak u motylków skrzydełka. W raju wszystkiego dostatek. Co dzień to inna zabawka. Gdzie stąpim, wypływa trawka. Gdzie dotkniem, rozkwita kwiatek. Lecz choć wszystkiego dostatek, dręczy nas nuda i trwoga. Ach, mamo, dla twoich dziatek zamknięta do nieba droga. Lecz choć wszystkiego dostatek, dręczy ich nuda i trwoga. Ach, mamo, dla twoich dziatek zamknięta do nieba droga. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Czy prosisz o chwałę Boga, czyli o przysmaczek słodki? Są tu pączki, ciasta, mleczko i owoce, i jagódki. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Nic nam nie potrzeba. Zbytkiem słodyczy na ziemi jesteśmy nieszczęśliwymi. Ach, ja w moim życiu całym nic gorzkiego nie doznałem. Pieszczoty, łakotki, swawole. A co zrobię? Wszystko caca. Śpiewać, skakać, wybiec w pole, urwać kwiatków dla Rozalki. Oto była moja praca, a jej praca stroić lalki. Przylatujemy na dziady, nie dla modów i biesiady. Niepotrzebna msza ofiarna, nie o pączki, mleczka, chrusty. Prosim gorczycy dwa ziarna, a ta usługa tak marna stanie za wszystkie odpusty. Bo słuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie doznał goryczy ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie. Bo słuchajmy i zważmy u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie doznał goryczy ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie. Aniołku, duszeczko, czego chciałeś, macie obie. To ziarneczko, teraz z Bogiem idźcie sobie. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, widzicie pański krzyż? Nie chcecie jadła, napoju, zostawże nas w pokoju. Akysz, akysz! A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, widzicie pański krzyż? Nie chcecie jadła, napoju, zostawcież nas w pokoju. Akysz, akysz! Już straszna północ przybywa. Zamykajcie drzwi na kłódki. Weźcie smolny pęk łuczywa. Stawcie w środku kocioł wódki. A gdy laską skinę z dala, niechaj się wódka zapala. Tylko żwawo, tylko śmiało. Już żem gotów. Daję hasło. Buchnęło, zawrzało i zgasło. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie? Dalej wy, z najcięższym duchem, coście do tego padołu, przykuci zbrodni łańcuchem, z ciałem i duszą pospołu. Choć zgon lepiankę rozkruszy, choć was anioł śmierci woła, żywot z cielesnej katuszy dotąd wydrzeć się nie zdoła. Jeżeli karę tak srogą, ludzie nieco zwolnić mogą i zbawić piekielnej jamy, której jesteście tak blisko. Was wzywamy, zaklinamy, przez żywioł wasz, przez ognisko. Mówcie, komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie. Hej, kruki, sowy, orlice, owy przeklęte szarłoki, puśćcie mnie tu pod kaplicę, puśćcie mnie choć na dwa kroki. Wszelki duch, jakaż potwora, widzicie w oknie upiora? Jak kość na polu wybladły, patrzcie, patrzcie, jakie lice, w gębie dym i błyskawice. Oczy na głowie wysiadły, świecą jak węgle w popiele, włos rozczochrany na czele, a jak suchy snop dzierniowy, płonąc miotłę ognia ciska, tak od potępieńca głowy z trzaskiem sypią się iskrzyska. A jak suchy snop dzierniowy, płonąc miotłę ognia ciska, tak od potępieńca głowy z trzaskiem sypią się iskrzyska. Dzieci! Nie znacie mnie, dzieci? Przypatrzcie się tylko z bliska, przypomnijcie tylko sobie. Ja, nieboszczyk, pan was dzieci, wszak to moja była wioska. Dziś ledwo rok mija trzeci, jak mnie złożyliście w grobie. Ach, zbyt ciężka ręka boska! Jestem złego ducha mocy, okropne, cierpię męczarnie.
Kiedy noc ziemię ogarnie, tam idę szukając nocy, a uciekając od słońca, tak pędzę żywot tułaczy. A nie znajdę błędą końca. Wiecznych głodów jestem pastwą, a któż mnie nakarmić raczy? Szarpie mnie czarłoczne ptactwo, a któż będzie mój obrońca? Nie masz męką końca. Szarpie go żarłoczne ptactwo, a któż mu będzie obrońca? Nie masz męką końca. A czegóż potrzeba dla duszy, aby uniknąć katuszy? Czy prosisz o chwałę nieba, czy o poświęcone gody? Jest dostatkiem mleka, chleba, są owoce, jagody. Mów, czego trzeba dla duszy, aby się dostać do nieba? Do nieba? Bluźnisz, Daryl. O nie, ja nie chcę do nieba. Ja tylko chcę, żeby ze mnie prędzej się dusza wywlekła. Stokroć wolę pójść do piekła. Wszystkie męki zniosę sadnie. Wolę jęczeć w piekle na dnie, niż z duchami nieczystymi błąkać się wiecznie po ziemi. Widzieć dawnych uciech ślady, pamiątki dawnej szkarady. Od wschodu aż do zachodu, od zachodu aż do wschodu. Umierać z pragnienia z głodu i karmić drapieżne ptaki. Lecz niestety wyrok taki, że dopóty w ciele muszę potępioną włóczyć duszę, nim kto z was poddani moi pożywi mnie i napoi. Ach, jak mnie pragnienie pali, gdyby mała wody miarka. Ach, gdybyście mnie podali choćby dwa pszenicy ziarka. Ach, jak go pragnienie pali, gdyby mała wody miarka. Ach, gdybyście mu podali choćby dwa pszenicy ziarka. Darmo żebrze, darmo płacze, my tu czarnym korowodem. Sowy, kruki i puchacze, niegdyś panku, sługi twoje, któreś ty pomożył głodem. Zjemy pokarmy, wypijem napoje. Hej, sowy, puchacze, kruki, szponami krzywymi dziody. Szarpajmy jadło na sztuki, chociażbyś trzymał już gębie i tam ja szpony zagłębię. Dostanę aż do wątroby, nie znałeś litości, panie. Hej, sowy, puchacze, kruki, i my nie znajmy litości. Szarpajmy jadło na sztuki. A kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki. Niechaj nagie świecą kości. Nie lubisz umierać z głodu, a pomnisz jak raz w jesieni wszedłem do twego ogrodu? Gruszka dojrzewa, jabłko się czerwieni. 3 dni nic nie miałem w ustach. Otrząsnąłem jabłek kilka, lecz ogrodnik skryty w chrustach zaraz narobił hałasu i poszczył psam jak wilka. Nie przeskoczyłem tarasu, dopędziła mnie obława. Przed panem toczy się sprawa. O co? O owoce z lasu, które na wspólną wygodę Bóg dał jak ogień i wodę. Ale pan gniewny zawołał, bo trzeba dać przykład grozy. Zbiegł się lud z całego osioła. Przywiązano mnie do sochy. Zbito 10 pęków łozy. Każdą kość jak z kłosa żyto, jak od suchych strągów grochy. Od skóry małej odbito. Nie znałeś litości, panie? Hej, sowy, puchacze, kruki, i my nie znajmy litości. Szarpajmy jadło na sztuki. A kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki. Niechaj nagie świecą kości. Nie lubisz umierać z głodu. Pomnisz, jak w kucy ją samą, pośród najtęższego chłodu, stałam z dziecięciem pod bramą. Panie! Wołałam ze łzami. Zlituj się nad sierotami. Mój mąż już na tamtym świecie. Córkę zabrałeś do dwora. Matka w chacie leży chora, przy piersiach maleńkie dziecię. Panie! Daj nam zapomogę, bo dalej wyżyć nie mogę. Ale ty, panie, bez duszy, hulając w pianej ochocie, przewalając się po złocie, hajdukowi rzekłeś cicha, kto tam gościom trąbi w uszy, wypędź żebraczkę do licha. Posłuchał hajduk niecnota, za włosy wywlekł z zawrota, wepchnął mnie z dzieciem do śniegu, zbita i przeziębła srodze, nie mogłem znaleźć noclegu. Zamarzłam z dziecięciem na drodze. Nie znałeś litości, panie? Hej, sowy, puchacze, kruki, i my nie znajmy litości. Szarpajmy jadło na sztuki. A kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki. Niechaj nagie świecą kości. Nie ma dla mnie rady. Darmo podajesz talerze. Co dasz, to ptactwo zabierze. Nie dla mnie, dziady. Tak muszę dręczyć się wiek wiekiem. Sprawiedliwe zrządzenia Boże, bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże. Tak, musisz ręczyć się wiek wiekiem, sprawiedliwe zrządzenia Boże, bo kto nie był ni razu człowiekiem,
temu człowiek nic nie pomoże. Gdy nic tobie nie pomoże, idźże sobie precz, nieboże. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzisz pański krzyż? Nie bierzesz jadła, napoju. Zostawże nas w pokoju. Akesz, akesz. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzisz pański krzyż? Nie bierzesz jadła, napoju. Zostawże nas w pokoju. Akesz, akesz. Podajcie mi, przyjaciele, ten wianek na koniec laski. Zapalam święcone ziele. W górę dymy, w górę blaski. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie? Teraz wy, pośrednie duchy, co się u tego padołu, ciemnoty i zawieruchy, żyłyście z ludźmi pospołu. Lecz od ludzkiej wolne skazy żyłyście nie nam, nie światu, jako te cząbry i ślazy. Ni z nich owocu, ni kwiatu, ani się ukarmi zwierzę, ani się człowiek ubierze. Lecz wonne skręcone wianki na ścianie wiszą wysoko. Tak wysoko, o ziemnianki, była wasza pierś i oko, która dotąd z czystym skrzydłem niebieskiej nie przeszła bramy. Was tym światłem i kadzidłem zapraszamy, zaklinamy. Mówcie, komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie. A toż czy obraz Boga Rodzicy, czyli anielska postać, jak lekkim rzutem obręcza, po obłokach zbiega tęcza, by z jeziora wody dostać, tak ona świeci w kaplicy. Do nóg biała spływa szata, włos z wietrzykami swawoli, po jagodach uśmiech lata, ale w oczach łza niedoli. Do nóg biała spływa szata, włos z wietrzykami swawoli, po jagodach uśmiech lata, ale w oczach łza niedoli. Na głowie ma kraśny wianek, w ręku zielony badylek, a przed nią bieży baranek, a nad nią leci motylek. Na baranka bez ustanku woła: baś, baś, mój baranku. Baranek zawsze z daleka motylka rózeczką goni i już, już trzyma go w dłoni. Motylek zawsze ucieka. Na głowie mam kraśny wianek, w ręku zielony badylek, przede mną bieży baranek, nade mną leci motylek. Na baranka bez ustanku wołam: baś, baś, mój baranku. Baranek zawsze z daleka motylka rózecką gonie i już, już chwytam go w dłonie. Motylek zawsze ucieka. Tu niegdyś wiosny poranki najpiękniejsza z tego sioła Zosia, pasając baranki, skacze i śpiewa wesoła: la, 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 la. Oleś za gołąbków parę chciał raz pocałować w usta, lecz i prośbę, i ofiarę wyśmiała dziewczyna pusta. La, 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 la. Józio dał wstążeczkę pasterce, Antoś oddał swoje serce. Lecz i z Józia, i z Antosia śmieje się pierzchliwie Zosia. La, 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 la. Tak, Zosią byłam, dziewczyną z tej wioski. Imię moje u was głośne, że chociaż piękna, nie chciałam za męścia. I 19 przyigrawszy wiosnę, umarłam, nie znając troski ani prawdziwego szczęścia. Żyłam na świecie, lecz ach, nie dla świata. Myśl moja nazbyt skrzydlata, nigdy na ziemskiej nie spoczęła błoni. Za lekkim zefirkiem goni, za muszką, za kraśnym wiankiem, za motylkiem, za barankiem, ale nigdy za kochankiem. Pieśni i fletów słuchałam rada. Często, kiedy sama pasę, do tych pasterzy goniłam stada, którzy mu wielbili krasę, lecz żadnego nie kochałam. Za to po śmierci nie wiem, co się ze mną dzieje. Nieznajomym ogniem pałam, choć sobie igram do woli, latam, gdzie wietrzyk zawieje. Nic mnie nie smuci, nic mnie nie boli, jakie chcę wyrabiam cuda. Przędę sobie stęczy rąbki z przezroczystych łez poranku, tworzę motylki, gołąbki. Przecież nie wiem, skąd ta nuda, wyglądam kogoś za każdym szelestem. Ach,
i zawsze sama jestem. Przykro mi bez ustanku. Wiatr mną jak piórkiem pomiata. Nie wiem, czy jestem z tego, czy z tamtego świata. Gdy się przybliżam, zaraz wiatr oddali. Pędzi w górę, w dół, z ukosa. Tak pośród pierzchliwej fali, wieczną, przelatując drogę, ani wzbić się pod niebiosa, ani ziemi dotknąć nie mogę. Tak pośród pierzchliwej fali, przez wieczne lecąc bezdroże, ani wzbić się pod niebiosa, ani dotknąć ziemi nie może. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Czy prosisz o chwałę Boga? Czy o przysmaczek słodki? Są tu pączki, ciasta, mleczko i owoce, jagódki. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Nic mi nie potrzeba. Niechaj podbiegną młodzieńce, niech mnie pochwycą za ręce, niechaj przyciągną do ziemi, niech poigram chwilkę z niemi. Bo słuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie. Bo słuchajmy i zważmy u siebie, że według Bożego rozkazu kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie. Darmo bierzycie, to są marne cienie. Darmo rączki ściąga biedna, wraz ją spędzi wiatru tchnienie. Lecz nie płacz, piękna dziewico, oto przed moją źrenicą odkryto przyszłe wyroki. Jeszcze musisz sama jedna latać z wiatrem przez dwa roki, a potem staniesz za niebieskim progiem. Dziś modlitwa nic nie zjedna, lećże sobie z Panem Bogiem. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz Pański krzyż? Nie chciałaś jadła, napoju, zostawże nas w pokoju. Akysz, akysz! A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz Pański krzyż? Nie chciałaś jadła, napoju, zostawże nas w pokoju. Akysz, akysz! Teraz wszystkie dusze razem, wszystkie i każdą z osobna, ostatnim wołam rozkazem. Dla was ta biesiada drobna, garście maku, soczewicy, rzucam w każdy róg kaplicy. Bierzcie, czego której braknie, która pragnie, która łaknie. Czas odemknąć drzwi kaplicy, zapalcie lampy i świecy. Przeszła północ, kogut bieje, skończona straszna ofiara. Czas przypomnieć ojców dzieje. Stójcie! Cóż to? Jeszcze mara! Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Pasterko, od tam w żałobie, wstań, bo czy mi się wydaje? Czy ty usiadłaś na grobie? Dziadki, patrzajcie dla Boga, wszak to zapada podłoga i blade widmo powstaje. Zwraca stopy ku pasterce i stanęło tuż przy boku. Zwraca lice ku pasterce, białe lice i obsłony, jako śnieg po nowym roku. Wzrok dziki i zasępiony utopił całkiem w jej oku. Patrzcie, ach patrzcie na serce, jaka to pąsowa pręga, tak jakby pąsowa wstęga, albo jak sznurkiem korale, od piersi aż do nóg sięga. Co to jest? Nie zgadnę wcale. Pokazał ręką na serce, lecz nic nie mówi pasterce. Co to jest? Nie zgadnie wcale. Pokazał ręką na serce, lecz nic nie mówi pasterce. Czego potrzebujesz, duchu młody? Czy prosisz o chwałę nieba, czyli o święcone gody? Jest dostatkiem mleka, chleba, są owoce, jagody. Czego potrzebujesz, duchu młody, żeby się dostać do nieba? Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Odpowiadaj, Maro blada! Cóż to, nic nie odpowiada? Cóż to, nic nie odpowiada? Gdy gardzisz mszą i pierogiem, idźże sobie z Panem Bogiem. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz Pański krzyż? Nie chciałeś jadła,
napoju. Zostawże nas w pokoju. Akysz! Akysz! A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz Pański krzyż? Nie chciałeś jadła, napoju? Zostawże nas w pokoju. Akysz! Akysz! Przebóg! Cóż to za szkarada? Nie odchodzi i nie gada. Nie odchodzi i nie gada. Duszo przeklęta czy błoga, opuszczaj święte obrzędy. Oto rozwarta podłoga, kędy wszedłeś, wychodź tędy, bo cię przeklnę w imię Boga. Precz stąd na lasy, na rzeki i zgiń, przepadnij na wieki. Przebóg, cóż to za szkarada, i milczy, i nie przepada. I milczy, i nie przepada. Darmo proszę, darmo gromię, on się przeklęstwa nie boi. Dajcie kropidło z ołtarza. Nie pomaga i kropidło, bo utrapione straszydło, jak stanęło, tak i stoi. Niemo, głucho, nieruchomie, jak kamień pośród cmentarza. Bo utrapione straszydło, jak stanęło, tak i stoi. Niemo, głucho, nieruchomie, jak kamień pośród cmentarza. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? To jest nadrozum człowieczy. Pasterko, znasz tę osobę? W tym są jakieś straszne rzeczy. Po kim ty nosisz żałobę? Wszak mąż i rodzina zdrowa. Cóż to? Nie mówisz i słowa? Spojrzyj, odezwij się przecie. Czyś ty martwa moje dziecię? Czegóż uśmiechasz się? Czego? Co w nim widzisz wesołego? Czegoż uśmiechasz się? Czego? Co w nim widzisz wesołego? Daj mi stułę i gromnicę. Zapalę, jeszcze poświęcę. Próżno palę, próżno święcę. Nie znika przeklęta dusza. Weźcie pasterkę pod ręce. Wyprowadźcie za kaplicę. Czegóż oglądasz się? Czego? Co w nim widzisz powabnego? Czegoż oglądasz się? Czego? Co w nim widzisz powabnego? Przebóg, widmo kroku rusza. Gdzie my z nią? On za nią wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Gdzie my z nią? On za nią wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Guślarz, Miłosz Szczerbiak. Starzec, Oliver Sipak. Aniołek, Nelmidura. Widmo, Amelia Piskorska. Kruk, Wojciech Ćwik. Sowa, Monika Rączka. Pasterka, Wiktoria Krzywdzińska. Chór, Malwina Łączyńska. Larysa Lewandowska. Julia Szwesta. Patrycja Urbańska. Szymon Kin. Wojciech Ćwik. Nelmidura. Monika Rączka.